Iya, memang terus ngapa kalau anak kita di jalan gua tanya? Ayo ngapa? Apa? Ngapain? Kita ndoy. Kita endoy. Apa kan lu nggak mengerti kan? Endoy yang berarti pipak batu kelapa. Malu bang, banyak penonton main curi. Ya ilah. Tapi dia pernah ngintip. Gua kesini. Ayo, Pak. Apa? Nggak mau. Nggak mau sekarang apa nggak mau pacaran? Bawa, bawa. Bawa. Ini, Doi. Siapa? Ngurusin alat ganggang. Si Kandi mah katanya doang dari warisan dari bapaknya. Yang ngurusin mah gua juga. Emang katanya punya gambang gampang, nggak punya leno susah. Terus, ngomong terus. Apa lu? Lu lagian. Ngapa gua? Orang mah ngurusin lenong yang bener di. Masing-masing bagiannya. Lu kan ngurusin juga gua bayar. Ngurusin pengayan doang yang punya ngek ngek ngok ngok ngek ngek. Eh, jangan sembarangan lu, biar kata ngekek ngomong itu warisan budaya yang harus kita jaga, yang harus kita hargain. Apa lu? Gua kayak burung dangdut kok. Le, yang namanya lenong bukannya teyan doang. Lah perabotan gua banyak. Ada gambang, ada kelomong, ada gendang, ada ketrek, ada gong, ada suling. Tapi ngurusin. Lah lu. Lah iya, buset gendang minta ditekepin sama gua. Itu gong, itu gong. Gong. Gong sampai malam Jumat. Nah. Tuh sarungnya turun dewek. Itu ada apa begini? Makanya gua mah alhamdulillah kamu begini makan sajian mulu. Ya, lu nggak usah banyak ngomong. Lu gua cariin di dalam, ada di sini. Lu masakin gua air. Kamu masak air? Gua mau mandi. Ntar habis gua mandi lu habis air dari gua. Jorok amat. Gua mah nggak pakai dimandi, gua mah pakai mandi air kembang juga jadi gua mah. Ya lu mah emang lu perabotan gambang. Jadinya gua nyiapin air. Ya, ayo. Ayo. Lu banyak ngomong lu. Lu pakai gituan. Banyak kita kenalan sama ade lu. Iya. Oh, mesti tetep. Ada ngomong sih. Ya, cepet jalan. Nih, gua masuk dalam. Ya. Lu tunggu di luar. Gua di luar. Kalau misalnya ada tong-tong, Ah. lu nyemplung ke sumur. Oh, itu tandanya namanya ada bahaya. Kalau sudah ada bahaya, tong-tong hitung-hitung, tong-tong hitung. Kode berangkat sekolah. Mati kamu ah. Ya gue udah kodein sih soalnya. Biar dia tadi 10 menit. Gua di mana? Biar endingnya ketangkep. Mudah-mudahan dia hasil nyolong perabotan adiknya. Kalau dia senang, kita pasti ikut senang. Bantuin Jen, bantuin. Bang, anuan saya dimaling. Apaan lu? Ngok ngek ngek. Buset deh. Ketahuan gua. Itu pengaruhan pengajian kayak orang Cina namanya. Lu jangan mana kita kualat lu. Bang, ini saya. Ya lo batuk. Emang main aksen lu? Lu nggak perlu tahu siapa gua. Perabotan gua main ngambil-ngambil aja nggak perlu minta izin lo. Yang jelas perabotan ini gua mau ambil. Rambutnya tiga, Bang, Mas. Lu buka. Kalau emang lu merasa jantan lu buka. Siapa diri lu? Boleh lu buka, lu langkai dulu mayatnya. Mayat, lu masa mayat gua? Gua nih mati. Oh, mana aja Lu nyolong kokek-kokek gua tuh. Budi dulu. Ya, Maksud lu apa yang nyolong perabotan yang gua? Ah, itu urusan gua. Ini perabotan gua mau jual kek, gua mau bakar kek, hak gua. Ini gue Ntar dulu. 3 menit. Kayak gua kenal suaranya. benar dong, saudara lu. Dari ending. Kan kita nggak tahu. Eh, pasar pagi, pasar pinter membeli kentang. Lu pergi dari sini gua lagi Arab, lu kagak pergi gua masukin ke kurung batang. Woi, Bang, tentang sepiko. Terus, Doang. Gua sambelin. Bang, banyak rawa di daerah Krukut. Bermain tanah bisa berapa kalau sambil dimainin. Jangan dipikir abang lebih tua, saya takut. Ini amanah dari babe, tetap saya pertahankan. Oh, begitu. Dari babe saya. Dari babe lu. Dari siapa katanya? Dari bapaknya. Kan bapak lu juga. Lu ambil aja dah. Ambil aja. Bang, mending sekarang saya ngomong baik-baik, mending dibalikin ke saya, Bang. Boleh, lu ambil, lu langkai mayat gua dulu. Oh, jadi begitu. Gua tetap gua pertahankan. Bang, jangan suka makan roti. Jangan suka makan es kepal kalau kagak ada roti. Jangan banyak ngomong kalau kagak ada buktinya. Bukti sekarang sama gua. Ya, sakit bener. Sekali lagi saya bilang mending balikin, Bang. Pantangan buat gua udah lagi berbasah. Datang kemari, ibarat bubur udah ada jadi nasi. Oh, jadi tetap abang mau balikin itu. Tadi gua ngomongnya bagaimana ya? Maafnya, Kentang bukan sembarang kentang. Mau dibalikin lagi kagak sekali? Taruh. Ya, sakit kakinya nggak dibayar. Gua berantem dulu. Udah, Bang. Jadi tetap mau dipertahankan. jelas. Nih. Lah, lu musik lah. Wah. Gua jadi pada nonton. Lu pada ngopi ya lu. Suwe. Ayo. Kakinya sakit nih, kakinya sakit. Dan jelas kalau nggak sadar. Hati-hati nenek pelnya licin banget, hati-hati. Yang menang teater, pasti. Iya kan gue bilang. Tahun kemarin kan gue udah kuliah. Kan dia cuma bilang cuman ini doang, nyoba-nyoba. Iya, promosi. Istilahnya kan kita promosi. Ya kabur nih berantemnya kabur. Kuat dulu ya. lumut. Saya pegang biar pada nurut, yang kecil, yang gede biar pada nyangkut. Wah, hebat nih. Itu doa apa itu? Itu doa mancing. Bang, ayo. Waktunya keburu habis. Ah, gua kira kali. Oh, Buka cepetan. gua kira kali si Kandi jatuh. Jabrak. Masya Allah bang, saya kira ini siapa bang? Iya. Gua disuruh, Ah, iya, Bang. gua disuruh sama dia. Wah, Rame-rame banget rumah kita, Bang. Gua sama aja digemet ya. Jadi, lu diem. Bang, saya mau tahu perkaranya ada apa ini bang. Sebetulnya gua sakit hati banget nih, lu dapet warisan lenong dari Baba. Sebetulnya gua juga pengen banget kemarin Kita ini juga nggak ngembangin harus lenong. Lu buatan gua lenong 3 hari, alhamdulillah gua kembangin. Nggak layu-layu kembangnya. Iya. Iya kan kemarin juga. Bukan saya Kayak gini serakah juga mau, kita. apa namanya, menguasai warisan dari Babe. Tapi Babe udah ngasih amanah ke saya. Bukan berarti ini sebenarnya milik saya. Ayo kita kembangin bareng-bareng. Kita jaga bareng-bareng bang. Ya kalau gitu gua juga minta maaf yang salah emang Pak. Yang pasti pesan gua jangan lu laporin sama polisi ya. Kalau lu mau laporin dia aja dibiarin. Ah! Jangan. 0, 31, 32, 33. Kita kena spare. Ya. Kita bilang sama penonton, naik kereta bawa gelas, tolong dilapin. Kalau dalam cerita kita ada yang salah, tolong dimaafin. Wassalamualaikum. 32 kita ya. 1, 2, 3, 4. Udah habis.